Dagiti Proverbio, Kapitulo 14. Mabangon dagiti pagtaengan, babaen iti kinasirib dagiti babae, ngem madadael da babaen iti kinamaag. No nalinteg ka, maipakita nga agbuteng ka iti Apo. No nakillo ka, maiparangarang adi ka agraem kenkwana. Ado ti masao ti maag, gapo iti kinapalanggod na. Ngem ti masirib, masalakniban gapo iti bukod na asao. No awan ti animal nga agguyod iti arado, awan ti maipumpen iti kamalig mo. Ngem no adda animal, ado ti maapit mo. Ti mapagtalkan a saksi, ibaga na ti pudno. Ngem tinatiri, pasig nga ulbod ti sauan na. Saan na sumirip ti tao ang mangipagarop nga isulaeng tinalaing. Ngem tinasaririt a tao, nalaka ang makasursuro. Adaywam dagiti maag, awan ti maisuro daken ka. Apay ang masirip ti nasiglat a tao? Gaputaan muna ti aramiden na. Apay ang nengneng ti maag a tao? Gaputa ipagarup na nga isulaeng ti addam muna. Awan nan yaman na kadagiti maag no agbasol da. Ngem dagiti naimbag at tao, kayat dati mapakawan. Bukod mo ti ragsak mo, bukod mo ti ladingit mo. Awan ti sabali ang mairaman kadagitoy arik na. Agtaktak dertupay laeng ti balay ti naimbag at tao, ngem nadadael ton ti pagtaengan ti managdakdakes. At dadalan akasla nalintag iti matang ti tao, nga magturong iti patay. Mabalin nga ilinged ti liday, babaen iti katawa, ngem no awanen ti ragsak, adalat taladingit. Apitan ti nakillo a tao ti bunga ti aramid na. Magunggunaan ti naimbag a tao, gapo kadagiti gapuanan na. Patsyon ti maag ti amin amang ngagna, annadan ti manakem ti pannagnana. Nannad ti manakem a tao, ket adaywan na ti riribok. Ngem darasudos ti maag, ket aggunaya dagos adi na panunutan nga umuna ti ibunga ti aramid na. Minamaag ti aramid ti tao analaka nga agpungtot, ngem ti masirib natal na ti pakinakam na. Magunod tinengneng ti bunga ti kinamaag na, ngem tinasiglat a tao, maaddan iti ammo akas gunggunana. Agtamad dagiti managdakdakas kadagiti nalinteg, ket si papakumbabada nga agdawat iti paraburda. Awan ti mangayat iti napanglawa tao. Sana kayat uray ti kaaruba na, ngem adu ti gayem dagiti babaknang. No kayat mo anaragsak ka, kaasyam dagiti napanglaw, basol ti mangumsi kadakwada. No agtrabaho ka iti pagimbagan, magunod mo ti panagtaleg ken panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkel abiddot ti aramid mo. Agtrabaho ka, ket makatagged ka iti panagbiag mo. Agtugaw ka a manarasarita, ket pumanglaw ka. Kinabaknang ti gungguna dagiti masirib, nga magdindinamag ti maag gapo iti kinamaag na. Nupudno ti sao ti saksi, adu abiyag ti isalakan na. No agsao iti ulbod, liputan na dagiti tattao. Ti sibubuto nga panagdayaw ken iti Apo, ikan na ti taleg ken talged ti maysa a tao ken ti pamilya na. Ket mo kadi alisyan ni patay, ti panagraem iti Apo, iso ti ubog ti biag. Maibilang ang naindaklan ti maysa nga ari no adu ti iturayan na. Awan sirsirbina no awan tattao nga iturayan na. Masirib ti tao ang natal na ti pakinakam na. Ngem ti tao ang nalaka nga agpungtot, ipakita na laeng ti kinamaag na. Mangted iti salunat tinatal na apanunot, ngem ti imon, mayarig iti kanser amang runot iti tulang. No idadanos mo dagiti napanglaw, insultuam ti Diyos anang parswa kadakwada. May sa akita ti panagdaydayaw ti panangaasi kadagiti nakurapay. Dagiti killo nga aramid ti managdakdakes ti mangyag iti mismo apan nakatnag na. Ngem masalakniban ti naimbag a tao, babaen iti kinatakneng na. Adda kinasirib iti panunot ti nasaririt. Awan ti ammo dagiti maag maipapan iti kinasirib. Ti kinalintag ti mamagbalin a naindaklan ti maysa a nasyon. Ti basol ti pakaumsyan ti anyaman a nasyon.
Kay ayo dagiti ari dagiti opisyales ang makaammo kadagiti trabaho da. Ngem dusaen da dagiti agliway kadagiti rebbengan da.